Amwe ala matongoesye kyama kya Wiper kĩlunĩ mbunge kya Kibwezi West nĩmamũtũla mũtĩ mũmbunge wa Kibwezi West Mwengi Mutuse kwa kwĩthĩwa ethĩĩtwe aineenea ndeto syĩ na kĩvũthya kwĩ mũtongoi wa kyama kya Wiper Patriotic Front Stephen Kalonzo Musyoka. Maimwenda Mwengi atwaĩĩsye ũteti wake ataũlĩkya ĩsyĩtwa ya Kalonzo ũtetinĩ wake. Jacob Kyalo na maũvoo asu. Maineena na vilingi wa maũvoo ĩtina wa kũtwaĩĩsya kĩkalo kĩ mwanya na kĩla kyatwaiwe sokonĩ wa Kibwezi va kaundinĩ ya Makueni, kwĩsĩla kũla kwĩ mũandĩki wa kyama kĩĩ kya Wiper isionĩ sya Kibwezi ya ũthũĩlonĩ wa sua, Joseph Mwendo, nĩmavikie kũmũtũla mũtĩ mũmbunge wa Kibwezi kya ũthũĩlonĩ wa sua Mwengi wa Mutuse kwa kwĩtha aitwaĩĩsya siasa sya kumanga mũtongoi wa kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka kavindanĩ kala ũtwaĩĩsye siasa syake, na vala mavikie kũmwenda avikie kũnenga Kalonzo ndaĩa. Nĩtwonete siasa syĩ na kĩvũthya mũno, na Mwengi wa Mutuse nĩ mwana mũnini, nĩ mwana tũmũeyete, nĩ mwana ũeyetwe nĩ Honorable Kalonzo wa Musyoka. Na keka ti Kalonzo wa Musyoka, twĩthwa twakũnĩa Mwengi wa Mutuse kura sitũ. Na nĩenda ũmũtavya ta ũũ mũthenya wa ũmũnthĩ, kana kĩndũ kyu kyu ũendeesye kĩkome kabisa. Aache siasa ya kupika Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Ona ti wa yĩika yake, nĩ mwana mũnini, ndĩsĩ kana nĩwĩanie avikĩa kĩwango kyu. Siasa ila ũendeesye vaa, itimũtwaa vaasa, itimũvikya vandũ, nĩ siasa sya ũmũmina. Maĩvo, ve andũ maĩvo mbee wake matatie na maemwa, na ti we ũtonya. Kwoou kuma ũmũnthĩ, Mheshimiwa Honorable Mwengi wa Mutuse, kwa ndaĩa syonthe, ĩkome kuongea mambo ya Kalonzo. Ĩkome kuongea mambo ya Mheshimiwa Honorable Doctor Kalonzo Musyoka. Joseph nĩwaweta kana ĩvinda nĩ ĩviku kwa Stephen Kalonzo Musyoka kwoselela ũtongoi wa nthĩ ĩno nthĩnĩ wa ũsakũani twathi, vala wavikie kwenda mbaĩ ya Mũkamba ĩvikie kũmũtw'ĩka Stephen Kalonzo Musyoka, na maiketĩkĩla kũkengethw'a nĩ imwe sya ndongoi, na mũno mũno ila siũthiũũka nthĩnĩ wa isio sya Ũkamba, siinengane ilovia no kana syĩvikĩa kũkũnĩwa kula. Mbesa isu ũtũtavya kana nĩ mbesa silikalĩ ĩkuĩte yĩ nasyo, nĩsyo Akamba tũendete syonthe syũmbene syĩ vamwe. Mbanjeti ya Kenya, trilioni 4.5, nĩyo twenda tũmbanjeti na Honorable Kalonzo wa Musyoka, tũkasaũvya malelũ tũte kũumangwa, tũkaete syĩndũ ila syĩkwendeka, kĩsomo tũkaboresha tũte kũumangwa. Kwoou nenga mbaĩ ya Mũkamba ndaĩa, eka kũnenge mbaĩ ya Mũkamba aibu. Kĩwango kyu nĩtwaumie kya mwolyo. Kĩwango kyu kya silingi 200 nĩtwaumie. Kĩwango kyu kya silingi 1000 ũnenga atavany'a nĩtwaumie. Nake Emmanuel Mwangata aineena nĩwavika kũkũlya mbaĩ ya Mũkamba ĩkĩĩthye kana nĩmekala me ngũnũ, na mũno ĩvindanĩ ĩla mekũsakũa ndongoi. Kwoou aimũkũlya Mwengi Mutuse avikie kũia siasa syake ũtee vyũ na ndongoi ya kyama kya Wiper Stephen Kalonzo wa Musyoka. Na Honorable Mwengi Mutuse, ĩĩ nĩ message kwaku. Aa no ala andũ maumisye, atongoi ala maendie kĩnyume na wendi witũ. Ũtũmani wakwa kwaku, na ũtũmani wa andũ ma Kĩkombolo South. Vau wathie, wathie vathũku. Mbaĩ syonthe, Kenya yonthe nĩũngamĩte na ĩkaasya, kĩvĩla kĩĩ nĩ kya Stephen Kalonzo Musyoka. Yu vau wendie, nĩtũkũtũngĩa mũvea kwondũ nĩkwĩthĩwa kĩla wĩkie, wĩkie kũlingana na woni waku. Na kula yaku ĩmĩkũnia vu, na ndwĩ ũthũku ũneeka, lakini ithyĩ andũ ma Makueni, tũũngamĩte solidarity na Kenya yonthe kwasya Ruto must go. Ruto one term. Kuma vaa kaundinĩ ya Makueni, ngĩlivoti ya Mũtongoi TV, nĩtawa Jacob Kyalo.